Cuman IO-nya bilang, Naura mau nyanyi? Mau, karena I cried. Mau nyanyi, kasihan babynya. Terus akhirnya dimasukin, pas aku nyanyi, I gain so much money for the baby. Oh wow, that is so nice. Soalnya I saw a couple of videos of you. Itu you look so young, like. What videos? I had like this moment where aku tiba-tiba stress. I cried, terus even my parents tuh nggak bisa ngertiin aku. Kayak aku tuh marah, tapi aku nggak bisa explain apa bentuk marah aku. Tapi kamu dulu kecil main Beyblade nggak? Beyblade. Main. Kan? Beyblade, Aku main Rainbow Loom. Rainbow Loom. Sumpah. Terus aku cuma ngerasa, kenapa sih aku pas masih kecil tuh I didn't protect myself gitu loh. Kenapa aku cuma diem dan terima? Karena aku jadinya tumbuh jadi, ya udah aku kuat. I didn't expect that I would grow up this way. Karena tadinya aku cuma mikir pengen jadi penyanyi, pengen nyenengin orang. Karena awal Motivasi. capek. Hi guys, welcome to episode 9 of Prinsip. Hari ini I have a very special guest, my very busy friend. You know, I'm sure everybody knows her, everybody loves her. Langsung aja kita panggil Naura Ayu. We've been, oh wow, okay, clap guys, clap. Kita udah planning podcast ini kayak for a month, I think. Iya udah lama banget sih. Yeah, but you're a very busy girl. You too ya, you too ya. Jadi sebenarnya guys, sebelum kita mulai podcast ini tadi, before we started shooting, kita baru banget bahas the first time aku masuk ke dunia entertainment, she actually invited me to her podcast. Terus sekarang I'm inviting her to mine, so it's a very special feeling. So how's your life been recently? Good, really good sih. Good? Yeah, I'm really happy. Terus I feel very like close with the people that I have in my life kan. Jadi kayak ngerasa lebih intimate aja my life. Okay, nice. Do you think it's important to keep a small circle in your life? Penting banget sih karena bener-bener lately yang aku overthinking itu justru itu kayak kayak friends yang ternyata selama ini terima kita pada effort. Maksudnya kayak ya udah Naura aja gitu-gitu kayak Prince aja itu kan baru kelihatan tuh di umur-umur sekarang pas 20-an kan. Terus makin sadar kayak oh jadi ngerasa kalau misalkan lagi hidup di entertain ya udah kita jadi orang yang ekstrovert terus temenan sama semua orang. Tapi kayak untuk my life I feel like I have like this boundary sih sekarang. Kayak I keep it very private. That's good. When did you actually start working in entertainment though? Kayak dari umur berapa? Soalnya I saw a couple of videos of you. Itu you look so young. Like What videos? kayak kamu lagi nyanyi. Terus kayak you look like so small, like seumuran my little sister Tere. Iya, pokoknya How old were you? my first ever stage itu kayaknya umur 7. Itu musical, Timun Mas. And then pas kayak along the way, aku sampai umur 9 tahun itu aku progress album. Jadi itu pertama kali debut tuh langsung album. And then a year after pas umur 10 tahun aku konser gitu. Wow, you know what? Di masa anak-anak masih mikirin homework, apa yang belum dikerjain and everything, kamu udah kerjakan. So like, how did it feel to become an artist dari kecil gitu? Did you have any pressure? And like, did your mom ever kayak say that she doesn't agree atau gimana? Yes, justru my mom and my dad adalah orang paling pertama yang ngerasa aku tuh nggak boleh jadi artis, nggak boleh jadi penyanyi. Karena mereka tuh takut kalau misalkan nanti someday sukses dan aku udah usaha, orang tuh cuma akan ngeliat kayak ya udah dia sukses karena nyokapnya nolak AB3 atau nolak B3, bokapnya siapa gitu kan. Jadi kayak my mom tuh paling ngelarang aku karena takutnya ngira kayak privilege. Kayak dia nggak suka impression itu. Tapi kayak makanya dia tuh nolak. Dan it took me 2 years to convince her that I really want to be di industri entertain kan. Cuman dari kecil akhirnya dibolehin sama mama tuh karena aku ngebuktiin dan aku belajar untuk komit gitu sih. Cuman ya along the way sampai umur sekarang tuh udah ngerasain banyak banget kayak mixed feeling yang aku nggak sangka aku akan rasain duluan sebelum teman-teman aku. Cuman ya it feels good udah kerja dari kecil tapi you know kayak pressure-nya tuh beda aja gitu. I mean for me it was the same karena dulu mamaku juga nggak setuju aku masuk ke entertainment karena
Maksudnya kayak she was also in the industry, dia dulu main sinetron kan, terus dia masuk kalau nggak salah Wajah Femina, jadi dia udah kurang lebih tahu orang-orang entertainment seperti apa. Jadi mungkin sebagai orang tua dia ada banyak kekhawatiran, she's scared aku bakal masuk ke grup yang salah atau apa gitu. Cuman at the end of the day, when I got this opportunity, when I got this chance, kayak I felt like kalau misalnya aku nggak ambil, I'm not gonna get it again gitu. Iya. Jadi mending Same. kayak I take advantage of it aja. Iya, Yeah. cuma kayak emang nggak bisa dibilang juga kalau kita tuh nggak privilege, ngerti nggak sih? Iya, Kayak iya, kita iya. nggak bisa nge-deny the fact that we're privileged, you That's know? true, that's true. I 100% agree. Kamu pernah kayak apa ya istilahnya kalau misalnya they see someone yang udah privileged dan kayak anaknya artis gitu kan, biasanya people would say, oh she's just like a nepo baby Yeah. gitu. How do you feel kalau misalnya, atau has anyone ever mentioned that to you before? Well, I experienced that growing up. Jadi kayak awalnya kayak denied itu banget karena ya masih kecil kayak umur belas-belasan dibilang nepo baby, sementara ngerasa kayak ya Allah, kayak segala usaha gue coba syuting sampai pagi, rekaman sampai pagi, dua shift gitu-gitu tuh aku cobain. Terus kayak nerima haters tuh juga aku rasain udah. Tapi maksudnya kayak orang tuh masih bilang privilege. And it's not as easy. Hi. And it's not as easy as everyone thought. Gitu loh. It's not that easy. Cuman kayak maksudnya ya semakin gede juga, oh ternyata aku tuh terprivilege-nya di arah lain ya, maksudnya kayak mama papa jadi karena punya pengalaman juga bisa sharing experience yang lebih gitu loh, jadi that's the privilege tuh di situ. Yeah. And apa ya, the thing is like you started so young, right? You started like 7 years old. And I heard that you did your first meet and greet itu juga di tahun 2017. Right? My first meet and greet, oh my god. I think it was 2014 deh. 2014. How old were you then? Like 9. What? How did it feel untuk kayak ngelakuin fan service di umur yang semuda itu? Aku ngerasain banget dari fans aku dikit, maksudnya kayak cuma 5, berapa tuh aku ngerasain. Kebetulan dulu tuh ada satu brand baju anak cewek-cewek gitu yang kayak menurut aku hits banget di Jakarta. Terus aku tuh BA-nya, dan kita tuh suka kayak ya udah barter, nanti kalau mereka ada acara they're gonna invite me, and then nanti aku bisa jualan album aku di situ dan jualan tiket konser. Jadi aku ngerasain orang datang pergi gitu sih, so kayak aku juga ikutan jualan and I have to know, and my mom wants that from me. So. Yeah. Was it ever like hard to keep smiling di depan kayak semua orang karena kayak you were so young? Didn't you get like tired atau kayak did you feel like, oh, are these like really real people gitu supporting me? Justru aku baru ngerasa itu sekarang banget. Oh kayak ya? dulu pas masih kecil tuh ngerasa itu kayak kerja aja dan happy aja. Even ada haters tuh aku cuek banget, bener cuek banget, sampai kadang-kadang tuh aku lebih ke mama papaku yang sedih, tapi kayak mungkin semakin besar karena I grow up di mata public dan terlalu banyak kayak Nora tuh terlalu ini terlalu itu, lama-lama tuh aku jadi ada fase nge-questioning myself, you know. Okay. And then like somehow now aku nggak capek ya, kayak senyum ketemu orang tuh aku nggak capek, cuman aku kadang-kadang ngerasa capek tuh kalau orang tuh nge-pressure aku dengan kayak kalau lu artis lu harus mau dimintain foto. Even di saat situasi kita tuh lagi nggak mungkin, kayak lagi di crowded place sama teman-teman yang bukan entertain, terus kita lagi rombongan lagi repot buru-buru kemana, terus orang kayak narik kayak, kak boleh minta foto nggak? Kak maaf ya bentar ya, terus dia bilang kayak tadi kan kamu udah bilang nanti aja, sebentar ya kak, terus aku kayak oh ngerti gak sih? Iya. Aku kan gak enak sama teman-teman aku. Iya. And I have like friends yang harus aku ladenin juga. Maksudnya kayak itu acara aku yang undang, ajak mereka, dan itu sih yang kayak oh ternyata kalau jadi artis tuh nolak foto tuh juga salah banget ya. Iya. Tapi mungkin ini bisa jadi sebuah apa ya reminder untuk kalian juga, like at the end of the day kita sebagai public figure juga we understand that kita udah masuk ke platform ini dan kita harus ngeladenin banyak orang. Untuk bisa jadi seorang public figure emang kayak secara mental harus kuat banget kan. Of course. But then like at the end of the day we're all still human. Nobody's perfect, right? Yeah. Everybody's still learning every single day. And yeah, maksudnya kayak I think that sometimes people look at artists atau kayak look at people from the industry terus mereka ngerasa kayak wah gila kayak they are so perfect and they look like they're not real gitu. Yeah. But at the end of the day kayak we're all just human and we're the same gitu. Ya kan? Iya, cuman maksudnya kayak emang orang-orang kayak gitu nggak bisa dihindarin sih, karena pasti they have like their own expectation towards us kan. Exactly. Ya udah aja. Menurut kamu, image selama masih jadi artis cilik pernah nahan kamu untuk
berubah nggak sih? Kayak contohnya dulu kan Miley Cyrus did like Hannah Montana, right? I think the first time I followed you, username kamu masih aku Naura. Yeah. So was it ever hard to like get out of that image? Karena kayak orang-orang udah kenal kamu dari dulu kayak sebagai this kayak artis cilik kayak aku Naura. Stages di mana kamu harus kayak laluin untuk bisa di posisi sekarang yang kayak rebrand yourself. How was that process? Oh, it's really hard sih karena tapi it's never a pressure for me ya kalau misalkan orang ngeliatnya kayak oh ini sih aku Naura si penyanyi cilik. Aku malah nggak embrace itu banget karena emang aku akuin di umur aku yang sekarang pengalaman aku tuh belum sebanyak aku Naura. Yeah. Jadi aku nggak bisa menyalahkan itu and I'm proud of myself juga. And at the same time tuh aku ngerasa itu kayak kehidupan aku yang sebelumnya kadang-kadang kalau aku nonton video aku kecil karena it felt so long dan aku tuh cuma masih kesel sama apa ya kayak aku ngerasa pada saat masa COVID itu tuh sebenarnya tuh masa aku bisa ngemanfaatin momen untuk perpindahan image-nya lebih smooth. Tapi kan itu semua kayak kita lockdown. We can't do much. Bener-bener setelah aku konser 2004, COVID a month after. Jadi terus it took me like 2 years untuk keluarin single lagi. And then you know kayak somehow tim itu kan susah banget ya dicari ya. Dan orang yang paham kita mainnya seperti apa dan paham pasar juga tuh it's not easy juga untuk find yourself again. Jadi mau kita udah nyoba segala genre juga, segala ngikutin tren pun belum tentu berhasil. Cuman you know I feel like rezeki itu nggak akan salah waktu, nggak akan salah orang dan ya udah aku sabar aja sih. Jadi I've never feel like it's a pressure for me. Okay. That's amazing. I mean, we also met through COVID sebenarnya. Iya kan? Kayak aku lupa banget like how we first started talking to each other. Cuman I think itu masa-masa kayak aku baru mulai main TikTok, and then I was like, oh my gosh, like now I saw like you started following each other, right? And then I was stalked your Instagram, and I was like, oh wow, she's so cool. I thought kayak you're so accomplished for your age gitu. Oh, that's so sweet. But people would say kayak maksudnya kalau mereka lihat people yang udah kerja di dunia entertainment kan, we actually start working before we go to college kan. Yeah. How is your like opinion on that? Because like sometimes orang-orang sering bilang tuh kayak kalau misalnya we start working before college, it's like we sort of just jump into things so fast. And secara kayak mental kayak we become a lot more mature, right? Yeah. Have you ever been in a point di mana kamu ngerasa kayak, you know what, like I feel like everything is just like going so fast. Like I feel like I just wanna be a normal teenager, you know, kayak maksudnya kayak you wanna like live your life kayak another person for a day gitu. Wow. Yeah. Jadi kebahas sih. Tapi anyways, aku tuh kan growing up dari kecil tuh pilihnya sekolah nggak online. So aku nggak pernah mau homeschool, like buat aku homeschool tuh nggak banget. Sekolah online tuh nggak banget, cause I love, like you know, I love socializing. Terus aku seneng banget ketemu sama teman-teman di sekolah. And then aku tuh kamu sempet nggak? Pas kamu mulai jadi entertain tuh kamu udah nggak sekolah ya berarti? Udah COVID kan soalnya? Aku udah, COVID kan? Dan akhirnya aku homeschool. Sama. Iya. Cuman tuh aku ngerasain banget zaman SD sampai SMP tuh kayak momen dimana aku tuh misalkan pulang duluan, pulang setengah hari terus syuting, atau enggak misalkan kayak syuting dulu, terus hapus makeup baru setelah jam makan siang masuk sekolah. Aku tuh ngerasain itu dan aku lebih enjoy itu ternyata ketimbang pas tiba-tiba COVID terus aku homeschool dan aku ngeliat teman-teman aku tuh ngerasain sekolah offline lagi. Aku kepaksa homeschool karena waktu itu aku syuting Minor Girl juga. Jadi tuh udah mulai syuting series. Terus ternyata kalau sekolah offline izinnya susah banget. Jadi ya udah online dan it wasn't for me. I feel like homeschool it wasn't for me. But yeah, it was easier for me. Terus kayak aku sempat marah gitu sama orang tua aku kayak kenapa sih aku ngerasain kayak gini, karena aku tuh suka ketemu sama teman-teman yang maksudnya teman-teman di sekolah, karena aku ngerasa kayak aku nggak perlu ngapa-ngapain gitu, masih kayak aku bisa jadi diri aku sendiri. Terus tiba-tiba pas udah homeschool orang tua aku bolehin aku untuk kuliah offline, ya kan, tapi tanpa aku sadarin ternyata kalau aku pindah, maksudnya kalau aku kuliah offline pada saat itu sama zaman aku sekolah tuh udah beda, and it's new people that knows me. I didn't know that. And my parents. You thought it was gonna be the same. Yes, I thought it was gonna be the same. Jadi aku kayak bener-bener convince my parents, bilang aku mau
kuliah offline karena aku nggak punya masa SMA. Aku graduate SMP tiba-tiba kepotong COVID. Aku SMA aku lagi syuting graduate-nya. Jadi mereka pada graduate, aku nggak ikut. Cuma cap 3 jadi doang. Terus aku merasa aku pengen kuliah offline. Karena I thought it was gonna be the same, right? Yeah. And then turns out things are so different. Yes, not what you expected, right? It's so different from what I expected. Akhirnya I had like this moment where aku tiba-tiba stress. I cried, terus even my parents tuh nggak bisa ngertiin aku. Kayak aku tuh marah, tapi aku nggak bisa explain apa bentuk marah aku. Akhirnya kebetulan ada syuting waktu itu series aku Santri Pilihan Bunda juga. Dan aku nggak bisa izin lebih dari 2 kali atau aku nggak bisa ikut ujian. Jadi emang kayaknya harus online kuliahnya. Yeah, I mean honestly, I really respect your answer and I respect your decision karena ya balik lagi ya, menurut aku di hidup ini tuh kayak we just need to have a balance aja sih. Maksudnya kayak, okay, you're working in entertainment di mana spotlightnya udah di kamu, tapi kamu masih pilih untuk sekolah offline karena mungkin it's a way for you to just be grounded, to be humble and just to like feel like, okay, I'm like working in entertainment tapi aku masih ada waktu untuk kayak ke sekolah dan kayak ketemu sama teman-teman and it's like just a fun time, it's a good time and you don't have to really do anything gitu kan. So yeah, I really respect that honestly. Thank you. How does it feel actually? Because there's this one question yang lumayan menarik kayak kamu si dia pernah dijual di semua outlet KFC kan? Oh my god. Oh my god. Yes. We're going way back. Oh my god, yes. Yeah. How does it feel? Because like now kayaknya udah lumayan jarang orang-orang lakuin itu. Tapi dulu sempet kayak it was the thing, right? Jual CD di semua outlet KFC. How does it feel? Yang bikin aku kaget tuh bukan KFC. Jadi sebelumnya itu kan album aku yang Katakanlah Cinta. Tapi pas aku 11 tahun, aku juga punya album Langit Yang Sama dan itu dijual di CFC, if you know CFC. Oh, I know CFC. Yes. Terus di situ pertama kali aku ngerasain, oh my god, aku punya album fisik. Nggak, sebenarnya dari dulu udah punya album fisik. Cuma nggak pernah yang dijual di kayak restoran gitu. Jadi aku ngerasa kayak, oh my god, I have the chance kan. Cuman terus kayak meet and greet sampai ke Malang, kemana-mana. Kamu orang Malang kan? Surabaya. Iya, Surabaya. Terus tiba-tiba aku kaget, ternyata banyak orang yang datang terus minta tanda tangan aku dan aku duduk di meja kasir karena harus kan, jadi bisa lihat semuanya. It felt unreal. So that's for my second album, aku sampai keluar kota untuk meet and greet di restoran itu. Ya aku seneng sih dan gak expect karena dulu tuh sampai ada aplikasi di mana if you buy my album, there's gonna be like a photo card. Tapi itu kayak special album gitu ya. Jadi hoki-hokian. If you have the photo card, there's gonna be like an app. Kalau kamu scan foto cardnya nanti ada aku nari-nari. Oh, that's so cool. That's so cool. Gila. That's actually so cool. Iya, tapi you know things like that doesn't really happen now kan. Seharusnya di platform. Iya. Lumayan jarang sih sekarang, kayak aku udah hampir nggak pernah lihat kayak orang promosiin kayak gitu sih. It was like just the thing back then, right? But it felt like it was alive, you know. Yeah. Kayak ngerasa kehidupan beneran gitu. It's very special, no? Maksudnya kayak the thing is you did all of this at such a young age, kayak you must have, I don't know. I mean, aku dengerin aja kayak I feel like so inspired and it's like super proud that like you're able to handle everything at such a young age gitu. Thank you. That's okay, it's like so cool. And you're the first child, right? Yes. You're the first child. So like jadi anak pertama kan otomatis kamu jadi panutan buat adik-adik kamu kan. Apalagi pas kayak di atas panggung gitu, kamu pernah ngerasa ada beban nggak? Atau justru itu jadi motivasi kayak kamu the first child, like you have a lot of responsibility. Have you ever felt like, okay, I have to keep up this image, I have to be perfect for my younger siblings, atau justru kayak you're just motivated to keep going gitu? I think keep motivated to keep going sih, karena alhamdulillah banget, aku bersyukur banget orang tua aku tuh juga nggak pernah nge-pressure aku yang kayak kamu tuh kakak pertama harus jadi contoh buat adik-adik. Of course they said that a lot, tapi it's never been a pressure for me. Karena adik-adik aku tuh juga bukan adik-adik yang apa itu? Adik yang kayak susah jelasnya, kayak bukan adik yang berabe gitu loh. Maksudnya mereka tuh udah bisa memilah-milih apa yang mereka mau serap sama enggak. Dan begitupun dengan Bevan, dia tuh anak kedua. Tapi dia tuh mature banget, dan aku kan anak pertama tapi paling sensitif. Justru aku kira awalnya Bevan tuh anak pertama. Banyak banget yang kira kayak gitu. I thought kayak awalnya, I think I felt like
I thought that he was like the first child for like 3 months or like more deh. Iya. Kayak baru aku kayak oh wait never mind. Yeah. Cuman adik-adik aku tuh maksudnya mereka juga pinter milah-milih apa yang baik apa yang enggak. Yeah, Jadi aku nggak perlu ngajarin mereka. Cuman tuh karena di umur sekarang semakin besar ngerasa makin dekat. Kan dulu kan ngerasa kalau ada gap-gap kan ya udah, Dek nggak boleh gitu-gitu. Itu gampang ya. Kalau sekarang tiba-tiba Bevan ada problem with his like love life. Terus Nyana juga mulai kayak, Kak, I'm starting to like someone gitu-gitu. Oh, And yeah. all at the same time. Yeah. Dan mereka ke aku. Yeah. Jadi sekarang banget karena kamar Bevan juga lagi direnov, kita tuh tidur lagi bertiga terus. Jadi every night the conversation rolls and rolls again. That's so nice. Around Yeah. love. Yeah. Dan kita bertiga tuh masalahnya tuh situasinya lagi beda-beda semua. Jadi we try to handle each other sebenarnya. Yeah. And I like that. Yeah, that's such a beautiful part of growing up nggak sih tapi kayak awalnya kamu ngeliat adik-adik kamu kayak sebagai okay they're just my younger siblings kayak they don't have any problems yet, tapi sekarang kayak as they're maturing, as they're growing up, you're starting to see kayak no like they're starting to have their own problems juga gitu nggak sih? Kayak And then kayak friend problems juga udah mulai. Dan di situ aku warn mereka banget. Dan aku juga punya anaknya ya kan. Terus aku ngerasa Niona sama Bevan tuh bener-bener pengen kuliah di luar negeri. Begitupun dengan aku dulu. Tapi ternyata aku sadar aku nggak bisa jauh dari orang tua aku. Yang paling nggak bisa jauh dari orang tua aku tuh aku. Terus sempat ada keinginan lagi untuk kuliah di luar negeri. Terus aku mikir, kalau Bevan kuliah di luar negeri 2 tahun lagi, Niona akan masuk kuliah juga kan. Terus nanti Nakea sampai SD, SMP, SMA kalau kakaknya di luar negeri semua siapa yang sama dia. Jadi akhirnya aku ngalah untuk yaudah aku kuliah di Jakarta, so I can spend my time with her. Jadi dia merasa kehilangan. Iya. Tapi jujur ya guys, maksudnya kayak ini pentingnya kalian punya a strong foundation karena like Nara said, she works in entertainment di mana kayak kadang-kadang there are days where you would feel pressured, where you would feel like you're under a lot of stress. Cuman kalau misalnya kamu udah punya supportive family atau kamu pintar milih teman, it's gonna take you a long way for sure. But don't blame me for having this juga, maksudnya kan dia juga gimana ya, kadang-kadang kan Indonesia kan kalau misalnya gitu, ya enak lu gitu-gitu kan suka gitu kan. Iya. Cuman kayak guys, the thing is she didn't pick to be born in a family like that juga kan, maksudnya kayak it is what it is, you know. Yeah. Alright. Now we are gonna move on to games. Okay. Jadi nama gamesnya pick one. Okay. Let's go. Okay. Yang pertama ya, kopi atau matcha? 3, 2, 1. Coffee. Matcha. Oh, I thought you were gonna say matcha. Aku nggak minum matcha. Oh, oke. Aku belakangan ini lagi berusaha untuk nge-switch kopi ke matcha because I think it's healthier. Sebenarnya aku lebih ice chocolate sih, tapi Yeah. Pop atau R&B? 3, 2, 1. R&B. R&B. I just like a lot of R&B artists. Kayak dari dulu kan my role model has been Daniel Caesar kalau untuk lagu. Terus kayak lebih cocok aja sih for me. What about you? kalau aku suka R&B karena it has like this essential of music yang menurut aku rich banget, and it comes to like a lot of classification lagi, jadi aku suka aja sih. Kebetulan di playlist aku tuh banyak banget random, tapi kayak paling banyak lagi ada Casey and Jojo. Oh. Terus SWV of course. SWV. Of course. Yes. Next. Jadi anak pertama atau anak terakhir? 3, 2, 1. Anak pertama. Nih sebenarnya kan for me technically aku bukan anak pertama karena aku punya 3 kakak. Cuman aku anak pertama dari mama. Ya, jadi setelah after my parents divorce aku baru ngerasa kayak okay, this is how it feels to be the first son gitu loh. Dan yeah, it's a lot of pressure karena ya of course aku pengen jadi role model untuk adik-adik aku. Cuman I like it, maksudnya kayak it keeps me motivated. Tapi kamu lucu banget adik-adik kamu kan. Oke, kalau satu Royce kan udah umurnya mirip sama kamu. Tapi kan Teresa sama Max masih kecil banget. Masih kecil banget, ya. Jadi aku bener-bener anggap mereka sebagai anak aku. Kayak it feels like they're my children. Iya sih, I can tell. Ya, setiap kali ada yang komen kayak, kan aku sering post video sama Teresa, habis itu ada yang komen kayak, itu anak kamu atau adik kamu sih? Aku selalu jawab anak aku. So that's my child right there. Tapi kamu sayang banget sih sama adik-adik kamu. Aku yang potong ini, you know, her umbilical cord, itu aku yang potong. Oh, that's so sweet. So I think that's why we're so close. Oh, gemes.
Oke. Diputusin atau mutusin? 3, 2, 1. Diputusin. Aku lebih pilih mutusin sih. Aku diputusin. Oke. Tapi kalau aku udah putusin, hati aku udah gak kuat banget gitu. Oke. Kamu tuh tipikal yang gak bakal putus kecuali kamu dimutusin atau gimana? Enggak, sebenarnya tergantung orangnya. Oke. Cuman sebenarnya kalau generally kayaknya lebih baik diputusin. Karena nggak mau ada apa ya nyakitin orang dengan cara aku putusin. Oke. Tapi kalau misalnya Oke. buat aku udah nggak kuat banget, ya udah aku langsung putusin aja, nggak usah repot. Iya. Apa ya? For me, aku lebih milih mutusin karena I feel like it hurts less untuk mutusin. Kayak kalau misalnya aku diputusin, aku bakal kayak, oh wow, like you really hate me that much? Enggak sih, enggak bercanda. Cuman kayak I feel like, ya tergantung. Sebenarnya apa yang Naura bilang tadi juga benar. Kayak kalau misalnya emang aku udah nggak kuat, terus habis itu situasinya udah nggak bisa di fix lagi, aku bakal mutusin gitu. Iya. But like kalau misalnya aku masih bisa tahan, gitu masih bisa komunikasi, lanjut. Tapi kamu kalau udah enggak nggak sih? Karena aku Yeah. kalau udah enggak juga kayak, udah. Yeah. You just feel it, you just Iya feel it. kan? Kalau misalnya emang udah nggak bisa lagi, kayak ya udah. Iya. But you're not gonna wait untuk kayak Yes. diputusin kan? Iya, of Yeah, course. yeah. I'm gonna take action kalau udah bener-bener, oh no. Iya. Same dream atau same fear? 3, 2, 1. Same Same dream. What? Same fear? Oke, kamu dulu. Why? Cause from what I experience ya, Heeh. kalau mimpinya sama tuh, I feel bad kalau misalkan tiba dapet rezeki, terus dia enggak. Oh iya. Gitu Oke, loh. ngerti. Iya, paham. Terus paham. misalkan ditawarinnya bareng, terus aku dapet dia enggak. You know, tapi kan buat cowok kan itu ada harga diri. Jadi aku nggak mau ngebahas, Iya, cuman iya, I wanna iya. comfort him at the same time. Cuman, you know, tapi Iya. kalau dia punya his like own life and dream, menurut aku itu lebih enak buat aku ternyata. Iya. Maksudnya, ternyata selama ini aku udah sadar kalau kita beda, itu Iya. akan jauh lebih baik untuk aku. Oh iya, make sense. Aku lebih pilih same fear. Tadi aku pilih same fear kan ya? Same dream. Oh, same dream. Sorry, same dream. You just changed my mind right here. Aku lebih pilih same dream karena aku mikirnya kayak kalau misalnya kita sejalan gitu, kita bisa saling support satu sama lain gitu aja sih. Cuman bener, sebenarnya yang Naura bilang tadi juga bener sih. Kayak aku jadi koleng dikit. Soalnya kan kadang Iya. nggak tega aja gitu. Yeah, that's true. Ya tapi, ya for now tetap same dream. Last one. Same love language atau same abandonment issue? 3, 2, 1. Same Love language. abandonment issue aja. You know, why is it always different? Kenapa? Okay, same love language because suka aja kalau same love language, just like simple, you know, kayak maksudnya I feel like it's ya saling melengkapi aja kalau we have the same love language. Oke. Yeah, simple. Kalau aku same abandonment issue biar kalau misalkan aku ada issue terus dia punya issue yang beda, itu bakal berabe banget kalau aku fix dia fix aku. Cuma sebenarnya kita belum sama-sama stable. Jadi kalau isunya traumanya sama, we know what we want, you know. Jadi bisa lebih Oke. sejalan dan mengobati masing-masing. Sementara kalau love language-nya beda, we're just rich in love language. Jadi kayak mending traumanya sama. Iya, tapi kalau misalnya kalian berdua belum fix the problem dan kalian ngejalanin kayak sama-sama, Itu juga. wouldn't it be like hard to be in a relationship kalau misalnya kalian berdua Of masih course. belum ready gitu, Of masih belum course. kayak fix yourself? Karena kayak I feel like in my opinion kalau misalnya ketika kita mau mulai pacaran, itu kita udah harus kayak mentally stable, kayak se-stable mungkin lah. Semuanya harus Iya, stable. Semuanya harus stable. Kayak I know nggak mungkin 100% kita bakal stable because life is up and down. Cuman I feel like maybe 80% kita harus udah kayak nyaman dengan diri sendiri sih. Iya. Iya. Dan 20%-nya lagi siap untuk apapun kenyataannya. Cuman kalau misalkan kayak abandonment issue kan kalau beda, kamu ngerti gak sih? Misalnya kamu beda kata sama orang, terus trauma kamu beda. Kayak kamu punya trauma ini, aku punya trauma itu. Terus berabe banget aja gitu, heboh. Iya sih. Kalau satu kan bisa kayak udah, kalau sama, berarti kita sama-sama tahu ya apa yang kita harus provide. Okay. Yeah, very good answer. Very wise not Ayu. No, You know guys, I actually have a lot of nicknames for her. Jadi kayak I call her like News. I don't even know kenapa aku panggil dia News. Aku nggak tahu aku dapat dari mana. Dia suka gitu aja. Tini Winnie Binti Nora. So, alright, next question. Oh yes, my favorite question. Dulu kamu suka banget main squishy sama slime kan? Tuh, ngeselin banget nih orang kalau udah kayak gitu, sumpah. Iya, suka banget, Prin. Iya, oke. Jadi sekarang masih nggak?
You have Nakea now kan? Yes. Jadi dia main slime nggak? So funny karena semua squishy aku belum ada yang rusak. Wow. Jadi semua squishy aku yang dulu masih sebanyak itu aku kasih ke Nakea. Kamu pernah kayak nggak sengaja makan squishy-nya nggak? Karena kamu kira it's actual food. I think that's you. That's actually me. you. That's me. Tapi kayak, what did you do before? Emangnya kamu bikin kayak video-video slime atau gimana sih? Coba ceritain dong. I'm so curious nih. You know how Yeah. tahun 2015 sampai 2018 tuh kan berarti kan kita masih kecil gitu kan, masih SMP. Itu semua perempuan tuh main slime sama squishy. Iya. Kalaupun enggak ya pasti kayak ada main squishy lah, pasti Iya, tahu. iya. Terus dulu zaman aku, fans aku suka squishy banget. I collect them. Tapi tiba-tiba fans aku mereka suka ngasih squishy, Oke. banyak banget. Akhirnya mereka minta aku untuk ngelakuin squishy collection karena ada sampai momen dimana squishy aku yang aku beli, ya udah aku jualin ke fans aku. Jadi it's so funny karena dulu aku punya dancer, you know Mora and Michelle, you know Michelle? I know Michelle. Yeah. So we used to have like the squishy shop. Yeah. It's called M&M Squishy Shop. Terus jadi pas aku Oh my God, perform, so cute. aku Yeah. perform karena aku ngerasa dulu kayak oke, sebelum aku perform, aku bosan kalau aku di backstage. Ngapain ya? So, aku bawa keranjang. Isinya squishy yang aku yang beli, bukan yang dari fans ya, yang aku beli. Dan aku kasih harga murah banget kayak 20.000, 15.000, even the ones yang ada tagnya. Dan itu aku jualin ke fans aku sebelum aku perform. Dan kita senang aja menghasilkan duit gitu. Sumpah dulu kita ada tokonya, dan dari situ tiba-tiba orang malah ngasih squishy makin banyak. Terus di YouTube kita bikin kayak squishy collection. Yes. Live Squishy collection. Sampai akhirnya dulu pas aku konser, this one girl named Natasha, she was really famous karena squishy sama slime. Terus dia nge-sponsor konser aku. Jadi di konser aku tuh ada soal squishy, ada toko squishy gitu-gitu. Wow, that's so cool actually. Squishy Yes. tuh kamu kayak bener-bener it's just gini-gini doang kan Iya. squishy. Tapi you know kayak Serunya apa sih kalau squishy? Kalau slime aku ngerti karena it's satisfying. Iya. Yeah. Squishy juga karena ada yang slow, ada yang enggak. Terus ada yang slow rising. Tuh! Terus kayak packagingnya lucu-lucu banget. Terus ada bunyi krek-krek gitu-gitu enak. Iya. Okay, interesting. Do you still make slime videos sekarang? No. Tapi kamu dulu kalau kecil mainnya apa? Aku main slime, aku bikin slime sendiri. I made my own slime, terus kayak I would like add a lot of like sprinkles Oh gitu-gitu. my Karena God. it's like apa ya dulu sebelum TikTok kan Musical.ly kan atau Iya kan? Musical.ly. Iya, pokoknya aku sering banget lihat video slime dan kayak menurut aku tuh kayak super satisfying. Terus akhirnya aku bikin slime sendiri pakai kayak glue sama tetes mata. Iya. Oh my god, Because Prince. tetes mata is like the activator. Iya. Borax. Kamu Borax. OG banget. Kamu Yeah. OG banget. And it's so good. Tapi sayangnya slime aku tuh nggak pernah last for more than 4 days. Pasti cair lagi ya? Cair lagi tuh atau nggak jadi keras banget gitu. I don't know the trick. I have to learn from you. Aku nggak bisa bikin slime. Oh nggak bisa? Nggak bisa sama sekali. Jadi kamu beli slime ya? Jadi aku beli aja. Tapi kamu dulu kecil main Beyblade nggak? Beyblade. Main. kan? Nah, Beyblade, aku main Rainbow Loom. Rainbow Loom. Sumpah. Jadi dulu tuh di sekolah aku, semua cowok-cowok di kelas tuh punya Rainbow Loom. Jadi kayak kita setiap hari masuk ke kelas tuh kompetisi. Who has the best Rainbow Loom here? I just made an American flag, guys. Oh Ada yang my bisa God. nggak? Oh my god, really? Iya. Jadi kita semua tuh kayak isi tangannya tuh semua Rainbow Loom. Iya. Sumpah? That was the thing di I think I was in grade 4 deh. Grade Iya. 4? Grade 4. Iya. Kayak kita tuh semua competition setiap hari tuh kayak every morning mana ini mana. Apa sih? Iya. Lucu banget. Iya. Rainbow Loom. Rainbow Loom terus kayak every single night aku kayak lihat tutorials di YouTube gitu. Iya kan. Lucu ya? What a nice time that was. Kamu kan suka film musikal dari kecil kan? What's your all-time favorite musical film? Sound of Music. Sound of Music. Why? I've actually never watched Sound of Music, I think. You should. Yeah, You should. belum It's pernah. really beautiful. Kayak sinematografinya bagus banget. Menurut aku itu klasik banget dan musikalnya di situ Tasia tuh kaya banget. And it's my all-time favorite. Tapi aku juga suka Annie. I like Annie too. Iya, Yeah. Aku suka, iya. Terus I love a lot sih. Aku Yeah. suka banget, banyak banget. Tapi idola aku kan Shirley Temple and Julie Andrews. Jadi kalau kamu nonton film-film musikal mereka, Yeah. aku ngerasa kayak musik tuh kaya banget aja. Yeah. You really feel the music ya. Iya, I love it. Ada nggak kayak suatu peran di teater musikal yang pengen banget kamu dapetin perannya? Sebenernya dari dulu aku pengen banget Annie. Sampai aku Annie. beli kardigan merah. I can see you as Annie, to be honest. With the curly
Maybe not me. Mungkin nggak curly hair juga sih, kayak a new version of Annie. I really wanted to be Annie, tapi kan umurnya udah lewat kan, karena Yeah, Annie kan yeah. 10 tahun. Iya. Tapi kayak Mungkin kalau bisa kayak sekarang- dimainin angle gitu. Parah sih. Parah banget sih. She's just tiny, guys. Just kidding. Wow. Yeah. I'm kidding. Oh ya sama, Prince tuh dari dulu suka ngatain pendek. Gila. Karena emang, I don't know, I feel like setiap kali aku ketemu Naura, dia tuh kayak, she gets shorter every time. Enggak deh, emang dia aja tinggi banget, sumpah. Tapi Yeah. kayak pengen Annie atau enggak, siapa ya? Aku jarang banget nonton musical, kayak I think cuma Annie deh, and High School Musical. Matilda aku pengen. Aku kayak belum pernah nonton Matilda. Ya. Selama berkarir kan pasti kamu pernah nerima hate comment kan? Ya. Personally, how do you handle it? Especially since you were an artist since you were so young. I mean, tadi kamu juga kamu sempat mention kayak you didn't care about it, right? But of course pasti ada kayak satu hate comment yang kayak just like what, like you can't accept it. Pernah ada nggak? Pernah banget, dan menurut aku sekarang tuh nggak cuma haters terus fans, tapi sekarang kan juga ada netizen yang bukan haters, bukan fans, tapi they're just like there. They're just dan there. komen kayak segala hal tuh dikomentarin. Iya. Dan dulu aku ngerasa aku di hate segala macem apapun itu aku nggak peduli. Dan setiap kali aku ngeliat foto aku kecil atau video aku kecil, aku sekarang tuh lagi suka nangis kalau ngeliat video aku konser, denger lagu aku, karena kalau inget kayak ya Allah dulu aku udah ngerasain dibully ya gini-gini. Terus aku cuma ngerasa kenapa sih aku pas masih kecil tuh I didn't protect myself gitu loh. Kenapa aku cuma diem dan terima? Karena aku jadinya tumbuh jadi ya udah aku kuat, dan aku ngerasa ya udah hate comment segala macam tuh itu biasa aja. Maksudnya mentalnya jadi ya lu bisa dibilang kuat lah, tapi I'm pretty sensitive sekarang. Maksudnya kayak lumayan sensitif. Jadi dulu sempat ada fase dimana aku belum heal dengan my personal problem, tapi netizen dan haters tuh kayak udah banyak Komentar lo tuh terus, gini lo, yeah. gini. Yeah. Dan I have to make everything right. Kayak aku harus jelasin. I feel like I owe them An an explanation, yeah. and it felt unright and unsettling with me. Karena aku ngerasa I feel bad karena aku tidak bisa nge-protect diri aku yang masih kecil. Jadi I feel like I wanna do it now. Cuma lama-lama sekarang lagi aku jadi semakin, aduh aku ngomong salah, diem salah. Yaudah deh, nggak usah deh, yaudah deh, bodo amat gitu. Sekarang gitu lagi sih. The thing is ya, kalau misalnya aku ini selalu diingetin sama mamaku, dia tuh selalu bilang ketika kita jadi seorang public figure, ketika we put ourselves on the platform, memang everybody will comment, right? Kayak bener kata kamu, kayak kita mau diem, kita mau ngomong, kita mau ngapain tuh pasti akan dikomentarin sama orang lain, kayak anything. Aku pun udah pernah ngerasa yang kayak, aku sempat marah sama netizen karena aku ngerasa kayak, oke, di satu momen kalian bisa yang kayak bener-bener like I love you Prince dan apa segala macem, tapi tiba-tiba the next day kayak I hate you, kayak aduh Prince kayak males banget, and I'm like wow, kayak kalian tuh bisa switch up secepat itu gitu loh. Dan aku sempet marah banget, tapi at the end of the day ya sekarang kurang lebih mindset aku sama sih, kayak aku mikirnya kayak ya udah, aku udah jadi seorang public figure, aku mau lakuin apapun ya pasti akan dikomentarin sama orang lain. Yang penting I just filter it, I don't let it get to my head. Dan aku punya backingan yang kuat juga dari teman-temanku, dari keluargaku. Itu yang paling penting. Cuma pernah gak sih kayak kamu make everything right, terus kamu ngomong ke haters, kayak iya aku ngerti gini, tapi tiba-tiba orang nge-reply lagi kayak, yaudah kalau misalkan nggak mau punya haters nggak usah jadi artis. Iya banget lagi, iya kan, banget, gitu kan? iya suka kayak gitu, kayak I'm just like Iya ngerti bro. ngerti bro. Iya. Tapi lu juga nggak boleh jahat men gitu. Iya. And I hate it so much ketika ada yang nge-hate aku terus kayak mereka ngelibatin keluarga aku juga. Nah itu aku paling benci tuh. Wow guys, you don't have to go to my family juga gitu loh. Wah itu aku benci banget sih. Iya. I really hate it. Maksudnya if you hate me ya you hate me, tapi don't bring my family into it. Sumpah banget. Alright, kalau kamu bisa nasehatin diri kamu di 10 tahun yang lalu, kamu bakal bilang apa? 10 tahun yang lalu, oh my god, oh my god. Do you think that like your young self would be proud of the person you are now? Kayaknya iya deh. Okay, that's nice. Karena aku sendiri bangga sama diri aku yang dulu. Dan I didn't expect that I would grow up
this way. Karena tadinya aku cuma mikir pengen jadi penyanyi, pengen nyenengin orang. Karena awal Motivasi. Karena awal motivasi aku jadi penyanyi itu, aku pemalu banget. Oh really? Aku pemalu banget. Aku nggak bisa naik ke atas panggung, nggak bisa apa-apa. Tapi mimpinya banyak. Yeah. Terus tiba-tiba one time, you know the song Somewhere Over the Rainbow? Of course, yeah. Mamaku tuh ada acara charity buat baby, ada this one baby, aku ingat banget namanya Baby Novadila. She was sick and I was like 4 or 5. Dan aku tuh suka banget di mobil tuh nyanyi-nyanyi -1 yang papa aku bikinin jadi CD. Kan dulu kan belum yang kayak udah dari YouTube, dari HP gitu kan. Jadi udah dari CD. Jadi papa aku bikinin -1 sama mama. Dan ya udah buat aku nyanyi di rumah aja. Terus tiba-tiba pas aku datang ke acara nemenin mama doang. Aku ngeliat ada banyak artis. Terus it's for a baby. And I saw pas my mom nyanyi, my mom gain money for the baby. Karena semua orang jadi kayak charity for the baby, you know? Okay. And I wasn't a part of the kayak acara tuh bukan, aku nggak ada di, aku cuma nemenin mamaku, and I was 5 and 4. And my parents knows like how much I hate going on stage. Tapi kayak punya mimpi, jadi emang banyak mau. Terus tiba-tiba karena aku ngeliat si video baby itu crying and everyone's like, and I saw my mom gain money for her. I whispered to my mom, aku bilang, "Ma, kakak boleh nggak nyanyi di acara ini? Bisa nggak ya? Kakak mau nyanyi Somewhere Over the Rainbow." Kakak, kenapa? Karena mamaku kaget. Karena aku kasihan sama babynya. Emang what happened to the baby? I think the baby tuh kayak punya sakit something wrong with her dan dia butuh donasi untuk the baby tuh newborn, Prince. Itu newborn, jadi can you imagine? Dan dia kekurangan duit. Jadi waktu itu kan belum ada social media, jadi kayak kita bener-bener gerak untuk baby itu. Terus aku ngeliat kayak kasihan dan my mom gain money from it. Jadi itu acara itu tuh artis-artis tuh nggak ada yang di pay. Terus karena aku ngerasa, oh my god, orang tuanya senang. The baby wasn't there karena she was at the hospital kan. Terus I told my mom aku pengen nyumbang 1 lagu, boleh nggak ya? Terus my mom panik. Cuman IO-nya bilang, Naura mau nyanyi? Mau, karena I cried. Mau nyanyi, kasihan babynya. Terus akhirnya dimasukin, pas aku nyanyi, I gain so much money for the baby. Oh wow, that is so nice. Iya, tapi yaudah, jadi aku tuh awal-awal nyanyi tuh ya udah buat charity aja yang gak dapat duit. Duitnya tuh buat yang didonasiin. Iya. Terus tiba-tiba jadi pekerjaan, itu kayak shifting lagi. Tiba-tiba sekarang dengan kerjaan aku, malah aku kok bisa kena hal-hal yang I don't think I deserve, you know what I'm saying? Sementara awal intention aku tuh cuma pengen nenengin orang, dan kalau aku bisa menghasilkan sesuatu, it's for someone else, it's not for me. Even if now, realistically, ya of course kita kerja kan. Cuman kalau bisa ngasih nasihat ke 10 tahun yang lalu, aku ngerasa tujuan aku untuk menjadi seorang penyanyi tuh nggak salah sih. Karena aku masih, sampai saat ini aku masih grateful, aku masih bersyukur dengan segala yang udah aku laluin, baik buruknya. Dan menurut aku terus harus inget banget, Naura kecil tuh nggak bisa expect kalau semua orang yang sayang sama dia pada saat itu akan stay forever. Karena aku udah kehilangan banyak banget orang-orang yang aku kira tim aku, people that are for me, and they were part of my journey. Tiba-tiba semakin aku besar, oh ternyata they were there karena aku menghasilkan duit, you know. Jadi aku kayak pengen ngasih tahu Naura yang dulu yang kecil, don't expect too much from orang lain, and do not feel like you belong with them banget. Karena you're gonna feel very sad. Karena itu lebih sedih sih, Prince, kalau internal ketimbang eksternal, orang-orang eksternal. Aku setuju sih, maksudnya kayak makin lama makin kesini juga aku ngerasa kayak aku nggak bisa terlalu berekspek sama orang lain gitu. Kayak I cannot expect something that's so big, atau enggak nanti kalau misalnya ada sesuatu yang terjadi yang kayak gak sesuai sama ekspektasi aku bakal kecewa kan. So I try to go into everything with the least amount of expectation. Tapi kelihatan kok, maksudnya kayak I can see that you are very passionate about what you do, and it's like I feel like mungkin ini juga bisa jadi kayak a lesson for you guys. If you guys are passionate in something and you want to do it, and you put your whole heart into it, pasti hasilnya akan bagus. Yang penting niatnya kalian baik gitu. Tapi kamu udah pernah ngerasain belum sih kayak ada kesempatan yang besar banget buat kamu,
kayak besar banget for you. Iya. Tapi kamu nggak ambil karena kamu mikirin orang-orang yang udah berjasa buat kamu. Tapi ternyata at the end of the day mereka masih ninggalin kamu. Yep. I've experienced that. Yeah. And itu kayak my biggest heartbreak. Yeah, I've experienced that as well, but apa ya? Kayak pasrah juga kan. Ya pasrah, cause there's nothing I can do about it. Kayak udah terjadi, terus habis itu kayak kalau misalnya aku bisa rewind the time juga kayaknya aku nggak bakal nggak milih. Iya tetap, maksudnya kayak just keep going karena emang it was a sign that it's not meant to be. Itu aja sih. Bukan rezekinya. Everything that is meant to be, that is meant to happen to you will happen in its own time. Yeah. Itu aku I trust percaya. I trust that as well. Now this is something that I'm curious about as well sebagai teman. Oh. Apa pesan kamu buat aku yang kamu belum pernah mention sebelumnya? Oh my god. Kita tuh nggak pernah deep talk nggak sih? Yeah, actually ini baru pertama kali kita kayak deep talk banget in this podcast. Depan kamera lagi. Kita di nggak depan pernah kamera. deep talk, gila. Yeah. Oh, I'm curious. Pokoknya buat Prince. Yeah. Karena kan aku tahu kamu dari awal kamu udah berkarir. Terus Seriously though, yeah. And I remember pertama kali kita ketemu tuh di podcast aku. Jadi emang pertama kali kita ketemu tuh juga buat kerjaan. Cuman I'm really happy that ternyata kita tuh bukan teman kerja. That we're actually friends. Terus udah banyak banget momen and phase yang kita laluin bareng. Iya. Jujur. Kayak fase yang aku lewatin terus ada kamunya tuh juga. Dan kita juga kita tuh pernah main intens, terus nggak ketemu lama, terus main intens lagi, terus nggak ketemu lama. And it happened, tapi aku seneng banget karena ternyata kedekatan kita tuh nggak berubah. And I think that's like most genuine of you. And you have a lot of friends juga, and it explains how much you value people that loves you. And aku ngerasa that is something that you should embrace and value juga orang-orang yang terdekat. And I know how much kamu tuh masih suka adaptasi dengan dunia entertain, karena gimana pun it still feels like you have a long way to go and it's still brand new kan. Cuman trust me, kayak harus sabar, apa harus sabar, tenang. Dan kamu tuh bisa nge-handle things lebih baik lagi, and I trust you. And kadang-kadang jangan terlalu ngikutin ekspektasi orang lah. Karena you know how much kamu tuh gak sadar kamu tuh suka ngikutin ekspektasi orang dan lupain diri kamu. And that happens a lot, you know. And aku sebenarnya udah pengen banget lama ngomong ke Prince karena aku gemes kalau ngeliat dia lagi tiba-tiba kenapa-kenapa. Dia tuh nggak mau ngasih lihat itu, makanya kita nggak pernah deep talk. You try to hide it from me, you never talked about it kan. Cuman kalau misalkan something is going on with Prince di sosmed kan, of course I see. Dan aku tuh suka kesel aja karena dia tuh kayak orang yang ya udahlah pasrah gimana gitu. And jujur I hate it karena you are super okay to feel sad dan Prince tuh orangnya baik banget as a friend, bener-bener baik banget. Karena kalau nggak baik, nggak mungkin temenan sampai sejauh ini. Jadi buat kamu untuk karir, you know what you have to do. Terus jaga segala apapun yang harus dijaga baik-baik. Kamu nge-value your family so much and that's what matters. Sayang sama Tante Nat juga, sama adik-adik kamu, your best friends juga. Itu sih sebenernya ya udah kayak gini aja, jangan sombong, nggak boleh sombong. Jangan sombong. Sombong. This is like actually our first ever deep talk ya, bener-bener di podcast ini. Kok bisa sih? Kayak we've been friends for a long time loh sebenarnya guys. Tapi kayak satu hal yang aku appreciate juga ya tentang Naura and this friendship tuh, kita bener kayak sempet yang kayak main intens banget, terus habis itu kayak sempet gak ketemu lama, tapi every single time kita ketemu, maupun itu di event atau dimanapun, it always feels the same. Kayak nggak ada awkwardnya, nggak ada kayak tiba-tiba kayak kagum atau kayak apa gitu, bener-bener nggak ada, kayak just very natural. And I love that so much. Dan aku seneng banget karena Prince itu, kalau main sama Prince aku ngerasa bisa jadi kayak kita yang nggak entertain, tapi at the same time we appreciate each other's hard work, you know. Jadi aku ngerasa it's super balance. Dan menurut aku itu bagus banget for him. Thank you. Oh, news, so sweet. I actually feel like it's true though. Maksudnya I feel like my journey is still so long. Cause the thing is, kalau aku pikirin ya, kayak aku tuh udah mulai berkarir tuh dari sejak tahun 2017 atau 2018. Tapi setiap kali ada orang yang nanya kayak, kamu tuh udah berapa lama di entertainment? Aku selalu jawabnya cuman kayak, kayaknya cuman 2 atau 3 tahun deh. Karena it feels like, nggak tahu, aku ngerasa kayak it's still very like fresh gitu loh.
I don't know, I feel like maksudnya my journey is still so long. Jadi setiap kali ada orang yang tanya kayak, ya kamu udah berkarir berapa lama? Kayak kemarin aku baru dari acara di Korea kan. Terus ada yang tanya kayak, when did you start working in the entertainment industry? And I was like, I think 3 years ago. So dia kayak, no man, like I saw your TikTok dulu kayak 5 tahun yang lalu. And I was like, hah? Emang udah selama itu ya? Udah lumayan, udah lumayan. Tapi maksudnya kamu stabil loh. Kan orang kan suka bilang kayak, ya sekarang mah terkenal gampang dari TikTok. Tapi you're one of the contoh yang bisa manfaatin itu dengan baik, dengan karya dan stabil. It's really good. Amen. Hopefully it goes a long way. Yeah. Amin. Hopefully we both can see each other on top, ya. Yeah, of course. Harus bisa. All right. Okay, this is just a simple question. What's your next plan? Bukan kayaknya sih, emang iya. Orang tuh banyak yang bilang kayak, oh Naura sekarang udah gak kerja, gara-gara kan aku kayak bener-bener underground banget kan. Kayak there's something that I'm doing, tapi aku gak expose. Ooh, what's that? Yes, I'm working on something that I really want to share with you guys. And ini udah jadi plan sampai tahun depan. And I'm working on it. Jadi doain aja, semoga segera bisa dikasih tahu ke semuanya. But I would love to tell you duluan. Tell me. Cuman, ya gitu sih kayak kerja tuh di underground aja gitu. Yeah, Naura's been pretty low-key recently, guys. Aku nggak mau ke siapa-siapa, even teman-teman aku nggak tahu. Yeah. Anyways, just stay tuned for it, and kalian juga just keep on following her, and she'll update on her story or like feed or whenever she can talk about it. So just stay tuned, guys. Alright, karena nama podcast ini Prinsip. Oke. Jadi prinsip hidup seorang Naura Ayu apa? Aduh. Prinsip hidup aku yang penting gak lupa sama keluarga pastinya. Terus orang-orang yang tulus, keep your circle close. Yes. Itu kayak menurut aku penting banget. Terus juga apapun kerjaannya dan no matter how life brings you kayak ke atas sampai kayak on the top of the mountain, harus ingat terus kayak harus terus rendah hati dan ingat where do you come from dan dulu pernah lewati masa-masa apa aja. Sama kayak prinsip hidup aku, nggak lupa keluarga, nggak lupa Tuhan, nggak lupa Allah, nggak lupa sahabat-sahabat dan teman-teman yang berjasa sih, and keep my life very very private. I'm gatekeeping my people. Alright, I think that was it. Yes. How was I as a host? Actually, I'm actually surprised loh. Oh yeah. Tadi kan aku bilang, kamu bisa nge-host juga ya? Karena aku udah ngeliat kamu yang sama Lau tuh di FYP muncul. Yeah. Jadi aku kayak, oh bisa nge-host juga. Karena dulu kan kamu bener-bener awal-awal tuh dia malu-malu. Sebenarnya aku masih malu sekarang, kayak karena it feels just like unreal to me aja, kayak the first time aku podcast, my first ever podcast tuh sama Naura masalahnya. Terus sekarang I'm interviewing her for my podcast, so I'm just like, what, Enggak, tapi udah progress banget sih. Yeah, dan kamu tuh pinter thankfully. banget. Aku ketemu dia di acara brand ya guys, atau acara majalah kayak waktu itu ketemu di Cosmo. Dia tuh pinter banget kayak, halo gini-gini. Apa interaksi sama orang tuh bagus banget. Are you Dan serious? menurut aku penting. Are you Penting serious? banget. Itu kayak basic skill yang semua orang di entertain harus punya. Dan itu menurut aku you have it. So it's really good. Thank you. Thankfully. Jadi kalau jadi host mah it's like kecil for you. Nggak lah, I'm still so nervous right now, gila. Just holding it dari tadi aja. I feel like I'm learning along the way. Kayak dulunya aku nggak pernah kayak, dulunya bisa dibilang kayak orang-orang tuh pikir aku kayak sombong atau apa gitu. Karena aku kalau ketemu sama orang baru tuh kayak rata-rata aku selalu diem kan. Atau kayak I don't really say too much, tapi sebenarnya itu aku sambil belajar. Along the way aku tuh sambil kayak analyze orangnya. Orang-orang tuh kalau ngobrol atau kayak ketemu communicate with each other tuh sebenarnya kayak gimana sih? Aku tuh sambil kayak analyzing karena I'm quite an observant person sih. I can tell. So, I can tell. That was it. Thank you so much, News, for being for being in my podcast. This has been a very long-awaited day. Hopefully, you are blessed in your future endeavors. Semoga karir kamu bagus terus. I always see you doing amazing things, so keep it up. Stay tuned for her secret project, her underground project. And thank you guys so much for watching. Thank you. Bye-bye.